Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi diyeceksiniz ki bu şişeler ne? Bir önceki videomda hatırladığınız üzere kozalak şurubu yapmıştık. Kozalak şurubunda ne yapmıştık hatırlıyorsunuz. Kozalakları yıkadık, balla birleştirdik ve şu anda bir aya yakın beklettik. Beklettikten sonra ben daha önceden kullandığım bu şişeleri, şunlar vardı pardon. Şu şişeleri şimdi diplerine çamaşır suyu sıktım şey yapmak için, o balın yapışkanlığını almak için. Süzdüm. Neyle süzdün diyeceksin. Şöyle bir şeyle süzdüm. Kozalakları içinden aldım. Hatta birkaç kere süzdüm. Hani partikül kalmasın içinde diye. Benim kullandığım balın rengi koyuydu. Koyu renkli olduğu için çamla da birleştiğinde sanki görünümü aynı pekmeze benzedi. Fark ettiniz mi? Evet. Şimdi peki tekrardan hatırlatalım. Bunu nasıl kullanacağız? Kapaklarına niye böyle folyo taktım merak edenler var mutlaka içinizde. Şöyle ki kapaklarına folyo takmamın sebebi şu kapakların mika olmasından kaynaklanıyor. Yani küflenebilir. Bunun da küfe asla affı yok. Çok çabuk bir şekilde bozulmaya gidiyor. Ben de ne yaptım? İçine doldurduktan sonra buzdolabı poşetinin yarısını kestim. Bendeki buzdolabı poşeti büyüktü. Son kısmını kapağı kaplayarak o şekilde kapattım. Böylece yapmış olduğum kozalak şurubu kesinlikle hiçbir şekilde kapağa temas etmemiş oluyor. Sadece buzdolabı poşetine temas etmiş oluyor. Tabi buzdolabı poşeti yırtılmıyor mu? Tabii ki de yırtılabilir. O zaman ne yapacaksınız? Yeni bir buzdolabı poşetiyle kapağı tekrardan kaplamanızı tavsiye ediyorum. İkincisinde de bunu niye koydun diye sorarsanız. Çünkü arttı. Çok küçük şişem de yoktu. Ben de böyle tıpası olan, böyle kalın bir plastik şeyi olan bir şişe buldum. Onun içine koydum. Biliyorsunuz şu anda grip mevsimindeyiz. Yani bundan kullanmanın her zaman faydası vardır. Nelere iyi geliyordu? Tekrardan hatırlayalım. Koaya iyi geliyordu. Astım bronşite iyi geliyordu. Öksürüğe iyi geliyordu. Boğaz enfeksiyonu, yani iç alt solunum enfeksiyon grubuna çok ciddi şekilde iyi geliyordu. Ve öksürüğü içten yok eden bir şey bu. Tamamıyla %100 şifa. Benim yaptığım şu anda %100 doğal. İçerisinde hiçbir katkı maddesi yok. Sizlerden de yüzlerce mesaj aldım bu konuda. Hani abla nasıl yapıyorsun ya da abla satıyor musun diye. Çok yoğun bir talep var. Seneye çıkacak olan ilk kozalaklarda size tekrardan duyuracağım. Belki satışını da yapabiliriz. Kendim evde bizzat yapıyorum. Bekletiyorum. Bekletip süzdükten sonra da zaten sevkiyata çıkartabiliriz büyük ihtimalle. Bakalım hayırlısı olsun inşallah. Sizler de bu şekilde kendi kendinize evde doğal öksürük şurubu yapabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bunu aynı zamanda da Instagram kanalıma da paylaşacağım. YouTube'dan da paylaşacağım. Videoma bir like atarsanız ve altına aklınıza takılan herhangi bir soru olduğunda sorarsanız ve kanalıma da abone olursanız çok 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 sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.